Тупӑш туса илесси тӗп вырӑнта мар кунта. Чи пӗлтерӗшли – ҫынсене пулӑшасси, усӑллӑ пуласси. Ырӑ ӗҫе чун ыйтнипе тӑваҫҫӗ усламҫӑсем. Вӗсем тӗрлӗ проект пурнӑҫлаҫҫӗ. Маттур та пуҫаруллисене чи лайӑх социаллӑ проект конкурсра чысларӗҫ. Кун пирки тӗплӗнрех малалла. Эпӗ вара Алексей Зотиков сирӗнпе сывпуллашатӑп. Эфирта тепре тӗл пуличчен чипер юлӑр. Социаллӑ проектпа ӗҫлекен предпринимательсене Чӑваш Енре пысӑк тимлӗх уйӑраҫҫӗ. Вӗсен йышӗ республикӑра халӗ 71-е ҫитнӗ. 2020-мӗш ҫулта вара пӗр усламҫӑ кӑна пулнӑ. Кӑҫал 49 социаллӑ проекта пурнӑҫлама усламҫӑсене грантпа тивӗҫтернӗ. Патшалӑх тӗревӗ пӗтӗмӗшле 23 миллион тенкӗпе танлашать. Илнӗ нухратпа вӗсем хатӗр-хӗтӗр техника туянаҫҫӗ, ҫӗнӗ ӗҫ вырӑнӗсем йӗркелеҫҫӗ. Любовь Евгеньевӑна та социаллӑ проекта ӗҫе кӗртме патшалӑх пулӑшнӑ. Вӑл 500 пин тенкӗ грант тивӗҫнӗ. Эп ачасене укҫа ӗҫлесе илме вӗрентетӗп. Вӗсем пулӑшаҫҫӗ хӑвӑн амӑшӗсене укҫупе. Хӑвӑн ӗҫ пӗрлешӳре шӑпах услам пуҫарма пулӑшаҫҫӗ. Унта 16 ҫултан аслӑраххисем ҫӳреҫҫӗ. Хушма мул ҫемьене пысӑк пулӑшу кӳрет, иккӗленмест пӗрлешӳ ертӳҫи. Укҫа ӗҫлесе илесси вӑл хӑйне евӗрлӗ ӑсталӑх. Кунта та ятарлӑ пӗлӳ кирлӗ, палӑртать Любовь Евгеньева. Раҫҫейре хальхи вӑхӑтра ҫул ҫитмен 468 ача услам ӗҫне пуҫарнӑ. Вӗсен шучӗ ӳссе кӑна пырать. Кунта хӑвӑн ӗҫ пӗрлешӳн тӳпи те пысӑк. Чи лайӑх социаллӑ проект конкурса Чӑваш Республикин экономика аталанӑвӗн министерствипе «Манӑн бизнес» центр йӗркеленӗ. Ӑна пӗчӗк тата вӑтам услам наци проекчӗпе килӗшӳллӗн ирттереҫҫӗ. Конкурса пӗтӗмпе 33 проект хутшӑннӑ. Чи лайӑх сакӑр социаллӑ проект ҫӗнтерӳҫӗ ята тивӗҫрӗ. Вӗсем пурте пурнӑҫ шайне ӳстермелле.